מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה דף ט' עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, מי שלא חג ביום טוב הראשון של חג. דער וואס האט נישט מקריב געווען קיין קרבן חגיגה, ווי מיר ווייסן דאך, א מענטש קומט עולה רגל זיין, א חלק פון די מצוה איז מקריב זיין א קרבן שלמי חגיגה. יעצט למעשה אויפן ערשטן טאג האט עס נאכנישט מקריב געווען, אויף דעם זאגט די משנה, חוגג את כל הרגל ויום טוב האחרון של חג. זאלסטו וויסן, און די משנה כאפט אן די משל פון סוכות, נישט נאר וואס דו האסט צייט א גאנץ סוכות מקריב זיין א שלמי חגיגה, נאר אפילו א שמיני עצרת, זאלסטו וויסן דעמאלטס איז אויך נאך א צייט וואס דו קענסט נאכמאכן, קענסט עס משלים זיין די קרבן וואס דו האסט נאכנישט געמאכט. יעצט הגם די משנה רעדט דא פון סוכות, און הגם די משנה רעדט דא פון א שלמי חגיגה, אין אמת'ן אריין מיינט עס נישט דווקא נאר סוכות, נאר ס'איז יעדע יום טוב. דאס הייסט יעדע יום טוב האב איך אייביג א גאנצע יום טוב וואס איך קען משלים זיין דעם קרבן, פסח, שבועות, שבועות קען איך נאך יום טוב מקריב זיין. דאס הייסט ס'איז דא אזא מושג ווי תשלומין, און נישט נאר פאר שלמי חגיגה, זאלסטו וויסן עולת ראיה האט אויך די זעלבע דין. נאר די משנה כאפט אן סוכות, ווייל סוכות האט א חידוש אין דעם. סוכות, וואלט איך געמיינט okay סוכות אליינס, וואס מיט שמיני עצרת? נע אוודאי נישט, ס'איז עקסטערע יום טוב. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, ויום טוב האחרון של חג, די לעצטע טאג פון סוכות, דאס הייסט שמיני עצרת, זאלסטו וויסן, דארטן קענסטו אויך גיין מקריב זיין און משלים זיין די שלמי חגיגה. עבר הרגל ולא חג, אויב אבער ס'איז אריבער דעם יום טוב, דו האסט נישט מקריב געווען אן עולת ראיה, דו האסט נישט מקריב געווען א שלמי חגיגה, זאלסטו וויסן, אינו חייב באחריותו, דאס איז עס, יעצט קענסטו נישט גיין משלים זיין, קענסט נישט קומען צו לויפן נאך יום טוב, אה איך האב פארפאסט איך האב נישט געקענט, דאס איז עס, אינו חייב באחריותו. נאך מער ווי דאס, אויב האסטו שוין געזאגט ווייסט וואס די בהמה דאס איז מיין שלמי חגיגה, דאס איז מיין עולת הראיה, אוודאי עס איז מוז גיין מקריב זיין אלס קרבן, אבער א נארמאלע שלמים, א נארמאלע עולה, די שלמי חגיגה, דאס איז עבר ובטל. און על זה נאמר אויף דעם שטייט די פסוק אין קהלת, מעוות לא יוכל לתקון, א צובויגענע זאך קען מען שוין מער נישט גיין פאררעכטן, וחסרון א זאך וואס פעלט לא יוכל להימנות קען מען שוין מער נישט ציילן. דאס הייסט ס'איז דא אמאל א זאך ס'איז עבר ובטל, דו האסט געהאט א chance, מ'האט דיך געגעבן צייט, עס קען משלים זיין, האסט עס אריבערגעלאזט, זאלסטו וויסן, יעצט דאס איז עס. נעקסטע יום טוב א פרישן חיוב, נעקסטע יום טוב, עס איז נאך מ'קען האבן א chance, אבער פאר די יום טוב דאס איז עס. רבי שמעון בן מנסיא אומר, ער איז נאך מוסיף, און ער זאגט כ'על געבן נאך א פשט אויף דעם פסוק. זאגט ער איזה מעוות שאינו יכול לתקון, ווי רעדט מען דא עפעס א צובויגענע זאך וואס מ'קען שוין מער נישט פאררעכטן, זאגט ער זה הבא על הערווה והוליד ממנה ממזר, א מענטש וואס האט בועל געווען א ערווה און דורך דעם יעצט קומט ארויס א ממזר, און ווי רש"י טייטשט עס אויס, זאגט רש"י זאלסטו וויסן קיין תשובה וועט שוין נישט העלפן דא, א נארמאלע עבירה, האסטו געמאכט א עבירה, קענסטו מאכן תשובה, און די אייבערשטער נעמט אוועק די עבירה. נאר דא דורך דיין עבירה האסטו created א ממזר, דער ממזר דרייט זיך און פרייט זיך דא, דאס הייסט פאר די אויגן זעה איך דא א גאנצע צייט דער ממזר, דו האסט ארויסגעלייגט א product דורך דיין עבירה, איז פאר דעם איז אפילו זאלסט יעצט גיין מאכן תשובה, דיין תשובה קען נישט ווערן אנגענומען, קוק ס'איז דא דא א ממזר. תוס' הרא"ש און אנדערע זאגן שוין ס'קען דאך נישט זיין, וואס א מענטש זאל נישט קענען מאכן תשובה, איז דען דא אזא זאך? אוודאי נישט. נאר וואס ס'מיינט צו זאגן איז, אז אפילו נאכדעם וואס דו מאכסט תשובה, איז אוודאי די אייבערשטער וועט אננעמען דיין תשובה. אבער למעשה מענטשן וועלן זען א גאנצע צייט, מ'וועט געדענקען, קיינער נישט פארגעסן דערפון, ס'וועט אים בלייבן אזוי ווי א דארן פאר די אויגן, קוק דא דרייט זיך א מענטש, דאס איז א ממזר, דאס איז די פירות וואס איז ארויסגעקומען פון יענע עבירה. א אנדערע עבירה, א מענטש האט עפעס געטון, פיין, ער האט געמאכט תשובה, ס'איז געווארן פארגעסן, ס'בלייבט נישט קיין זכר דערפון, און די זאך איז עבר ובטל ס'איז okay. נאר דא זאלסטו וויסן, דא האסטו קאליע געמאכט, און פאר דעם ווערט געזאגט אויף דעם מעוות לא יוכל לתקון. אם טוב וועסטו וועלן זאגן, ווייסט בגונב וגוזל, א מענטש גנב'עט, א מענטש גזל'ט, יענע זאך וואס דו האסט געגנב'עט איז געווארן פארלוירן, ס'איז געווארן צובראכן, קומסטו צום באלעבאס, קען נישט צוריק צאלן, וואס איך האב געגנב'ט פאר דיר געווארן פארלוירן, ס'איז געווארן צובראכן. אויף דעם זאגט ער ניין, ס'איז אייביג דא א עצה אויף דעם, יכול הוא להחזירו ויתקן. קען איך גיין צום באלעבאס זאגן ווייסט וואס איך וועל דיר צוריק געבן געלט, קען זיך מסדר זיין מיטן באלעבאס. איז פאר דעם אויף דעם נישט געזאגט געווארן מעוות לא יוכל לתקון. א ממזר, וואס גיי איך יעצט טון? איך האב דא א ממזר פאר זיך. אויף דעם איז געזאגט געווארן דעם פסוק מעוות לא יוכל לתקון. רבי שמעון יוחאי אומר, אין קורין מעוות אלא למי שהיה מתוקן בתחילה ונתעוור. אז דער פסוק זאגט אונז מעוות א צובויגענע זאך לא יוכל לתקון קען מען נישט גיין יעצט אויסגלייכן, דאס הייסט באמת רעדט פון א זאך וואס איז געווען גלייך, יעצט איז געווארן צובויגן און איך קען עס נישט צוריק אויסגלייכן. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ואיזה זה תלמיד חכם הפורש מן התורה. דער תלמיד חכם איז א פורש געווען מן התורה, איז געווען אמאל א גלייכע זאך, געווען א תלמיד חכם, געדינט דעם אייבערשטן, שוקד געווען על התורה ועל העבודה, און יעצט איז ער געווארן צעבראכן, זאלסטו וויסן, ער וועט קיינמאל נישט מער צוריק גיין צו זיין ארגינעלע פלאץ ווי ער איז געווען לכתחילה. און אויף דעם איז געזאגט געווארן דעם פסוק, מעוות לא יוכל לתקון. פרעגט די גמרא, מנא הני מילי? די משנה האט אונז געזאגט א גרויסע חידוש. ס'איז דא אזא מושג ווי תשלומין, אבער תשלומין איז אפילו אויף שמיני עצרת, כאטשיג וואס באמת שמיני עצרת קען איך אנקוקן ווי א עקסטערע יום טוב, לינקע פזר קשב, און מיר ווייסן נאך לגבי קרבנות למשל, גורל, געוויסע זאכן וואס מ'זעט זייער קלאר אז די שמיני עצרת האט נישט קיין שייכות נישט צו סוכות. און פאר דעם לכאורה וואלט די מורא'דיגע חידוש וואס די משנה זאגט מיר, זאלסטו וויסן אפילו פאר א יום טוב, שמיני עצרת, קענסטו נאך מקריב זיין א קרבן פון סוכות. און אויף דעם פרעגט ער מנא הני מילי, פון ווי ווייסטו דאס? אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, רבי יוחנן דער הייליגער אמורא, וואס זאגט ער אונז משום רבי ישמעאל, נאמר עצרת בשביעי של פסח, ונאמר עצרת בשמיני של חג. דאס ווארט עצרת טרעפט מען צוויי מאל, דאס הייסט מען טרעפט עס סיי ביי פסח און סיי ביי סוכות. די תורה זאגט מיר דאס ווארט וביום השביעי עצרת לה' אלוקיך, און ביי סוכות שטייט אויכעט והקרבתם אשה לה' עצרת היא, און אויף דעם מאכט א גזירה שווה. מה להלן לתשלומין, אזוי ווי ביי פסח ווייס איך אז ס'איז דא אזא מצוה איך קען משלים זיין גאנץ פסח, און הגם וואס ער ברענגט נישט קיין קלארע ראיה אויף דעם פון ווי ער ווייסט עס, זאגט איך האב א סברה אויף דעם. די טאקע די מצוה איז אפשר צו גיין מקריב זיין מיין קרבן חגיגה אויפן ערשטן טאג פון יום טוב. אבער למעשה ווילאנג ס'איז נאך יום טוב, איז דא די סברה צו זאגן, פיין ס'איז נאך יום טוב, קען איך נאך אלץ ווייטער מקריב זיין מיין קרבן חגיגה. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, אזוי ווי ביי פסח וואס איז איין לאנגע יום טוב, פארשטיי איך אז גאנץ יום טוב קען איך מקריב זיין מיין חגיגה, איז ביי שמיני עצרת, זאגט מיר די תורה דאך אויך דאס ווארט עצרת, כדי זאלסטו מאכן א לינק צווישן די צוויי זאכן, און זאלסטו וויסן דא א גזירה שווה פון פסח צו שמיני עצרת. און פאר דעם זאג איך דיר מה להלן לתשלומין, אזוי ווי ביי פסח זאלסטו וויסן איז דא אזא מושג פון משלים זיין, ס'איז איין יום טוב, אה, קענסט עס גייט גיין משלים זיין, אף כאן לתשלומין, אזוי אויך אין שמיני עצרת זאלסטו וויסן, קענסט עס גיין משלים זיין דיין קרבן, איי עס נישט מער סוכות? יא אבער איך לייג דיר אריין דאס ווארט עצרת צו זאגן ס'איז אזוי ווי פסח, אזוי ווי דארטן קענסטו משלים זיין, דא קענסטו אויך גיין משלים זיין. נאר אויף דעם זאגט די גמרא מופנה, דאס וועט אבער נאר ארבעטן אויב דאס ווארט איז מופנה. דאס הייסט אזוי, ס'איז דא אזא אמאל א גזירה שווה וואס איך טרעף צוויי מאל דאס זעלבע ווארט, און איך נעם אריבער דינען פון דא אריבער צו דארטן. יעצט איז דא אזא מושג אויך א גזירה שווה, דעם זעלבן געדאנק, נאר דאס ווארט באמת וואלט איך נישט געדארפט האבן דא, ס'איז איבריג, די גאנצע ווארט איז איבריג. די מינוט וואס איך האב א גזירה שווה וואס איז מופנה, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, איך ווייס איך האב דיר געזאגט גיי דא מאכן א גזירה שווה, און איך ווייס דו קענסט טרעפן וועגן זאגן עה, ס'איז עפעס א צוגלייך, דא איז איין זאך, דא איז א צווייטע זאך, מען קען נישט צוגלייכן די צוויי זאכן. איז אויב ס'איז נישט מופנה, ביסטו גערעכט מיט דיין טענה. די ווארט איז נישט איבריג, so איך האב נישט קיין הוכחה אז איך מוז דא מאכן די גזירה שווה, און פארדעם ביסטו בכח דאס אפצופרעגן. אבער אויב דאס ווארט איז איבריג, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן איך האב עס עקסטער דא אריינגעלייגט ווייל איך וויל דו זאלסט מאכן א connection צו א צווייטע ווארט. אה, אז ס'איז מופנה, אפילו ס'קלאפט נישט הונדערט פראצענט און דו האסט קשיות, זאלסטו וויסן א קשיא איז גארנישט און דו דארפסט ווייטער מאכן דעם גזירה שווה. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, די גזירה שווה דא מוז זיין פון די סארט וואס איז מופנה. דאי לאו מופנה ווייל אויב נישט, על איך דיר זאגן איכא למיפרך כ'קען עס אפפרעגן. מה לשביעי של פסח שכן אינו חלוק משלפניו. דו ווילסט צוגלייכן פסח צו שמיני עצרת. יא אבער פסח, די שביעי של פסח, איז א חלק פונעם יום טוב, גארנישט האט זיך נישט געטוישט. ס'איז א חלק פונעם זעלבן יום טוב, אלעס איז די זעלבע זאך. און פארשטייט זיך, אה, ביי אים קען איך עס משלים זיין. תאמר בשמיני של חג שחלוק מלפניו. ווי קענסטו אבער גיין מאכן א גזירה שווה צו שמיני של חג, וואס ער איז אינגאנצן אנדערש ווי די טאג פארדעם? אויפן זיבטן טאג פון סוכות איז געווען איין דין, און יעצט קומט א נייע יום טוב שמיני עצרת. איז פארדעם, אז ס'איז צוויי פארשידענע זאכן, ווי קען איך גיין לערנען איינס פונעם צווייטן? נאר וואס אויב ס'איז טאקע מופנה, אויב ס'איז טאקע דא א ווארט וואס איז איבריג דא, זאגט מיר די תורה, איך ווייס דו קענסט טרעפן חילוקים צווישן פסח מיט שמיני עצרת, איך ווייס, אבער נאך אלץ וויל איך זאלסט עס דרש'נען. אה, דעמאלס איז מופנה, די תורה זאגט עס עקסטער אזוי, דעמאלס ביסטו גערעכט, אלע מיינע קשיות פאלן אוועק. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, ליי ביסט טאקע גערעכט ס'איז מופנה, איפנויי מופנה, ס'איז טאקע איבריג. ווייל איך וועל דיר מסביר זיין. מכדי, מאי עצרת? קלער אריין, דאס ווארט עצרת, וואס מיינט עס? עצור בעשיית מלאכה. האק אפ, מאך נישט ווייטער קיין מלאכה. און אויף דעם זאגט איין מינוט, הא כתיב לא תעשה מלאכה. ס'שטייט דאך אין פסוק אליינס לא תעשה מלאכה. דאס הייסט, באמת די גמרא רעדט דא פון פסח, אבער באמת סיי ביי פסח און סיי ביי שמיני עצרת, די תורה נוצט דאס ווארט עצרת, וואס דאס וואלט איך פארשטאנען אז ס'מיינט האק אפ, פארדעם געווען א טאג וואס דו קענסט מאכן מלאכות, יעצט האק אפ גיי נישט מאך קיין מלאכות. אבער סיי ביי פסח און סיי ביי שמיני עצרת זאגט די תורה לא תעשה מלאכה. דאס הייסט די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, קיין מלאכה קענסט נישט מאכן. ווער דארף האבן דאס ווארט עצרת? אלא מאי דאס ווארט עצרת איז איבריג, און פאר דעם זאגט די גמרא עצרת דכתיב רחמנא למה לי, אלא מאי עס איז איבריג, אלא שמע מינה לאפנויי. זאגט מיר די תורה איך לייג אריין דאס עקסטערע ווארט וואס איז באמת איבריג. עצרת וואס איז איבריג סיי ביי פסח, ס'איז איבריג סיי ביי שמיני עצרת. צו זאגן גיי דא מאכן א גזירה שווה, און הגם די גזירה שווה שטימט נישט הונדערט פראצענט, ס'מאכט נישט אויס, מ'לערנט דעם גזירה שווה, און פון דעם זאגט ער זאלסטו וויסן רבי יוחנן, אזוי ווי דארטן האסטו א טאג וואס דו קענסט עס משלים זיין, גאנץ יום טוב, ס'איז איין יום טוב קענסטו עס משלים זיין, נעם דאס אריבער צו שמיני עצרת, שמיני עצרת זאלסטו אויכעט קענען משלים זיין. און באמת, צו איך מוז האבן מופן אויף ביידע פלעצער צו נאר אויף איין פלאץ, באמת איז דאס שוין א גמרא אין נידה וואס מ'רעדט דארט מחלוקת, מ'דארף עס יא האבן אדער צו נישט, און דאס און די ראשונים דא רעדן אויכעט, מוזן זיין ביידע איבריג נישט איבריג, דאס איז נישט די שמועס אהער. אבער ווי על כל פנים וויבאלד איך האב מופנה אין די ווארט עצרת עצרת, זאג איך דיר זאלסטו וויסן אזוי ווי ביי פסח האב איך א דין פון תשלומין, איז אפילו שמיני עצרת זאלסטו וויסן איז אויך דא א דין פון תשלומין. זאגט די גמרא אבער ותנא מייתי לה מהכא, די תנא, ער געהאט א צווייטע מקור פאר דעם גאנצן דין, און ער זאגט אזוי דתניא, אין פסוק שטייט וחגותם אותו חג לה' שבעת ימים, לכאורה די פסוק זאגט אונז, יכול יהא חוגג והולך כל שבעה, וחגותם קען מען דאך איינטייטשן שלמי חגיגה, פון דעם לכאורה מיינט עס צו זאגן, כ'קען גיין מקריב זיין א קרבן חגיגה אלע זיבן טעג. דאס הייסט לכאורה מער ווי דאס, אפשר דארף איך גאר גיין מקריב זיין יעדן טאג. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן תלמוד לומר אותו, איך גיי עס דיר באגרעניצן, איך זאג דיר זאלסט וויסן דו דארפסט טאקע מקריב זיין א חגיגה, אבער אותו, לשון יחיד, די איינעם טאג. וועלכע איינעם טאג? אה, קוק א פסוק פארדעם. די פסוק פארדעם זאגט אונז דאך ולקחתם לכם ביום הראשון, דאס הייסט מען רעדט דא פונעם ערשטן טאג פון סוכות, און אויף דעם זאגט די תורה וחגותם אותו, זאלסטו וויסן אויף יענעם איינעם טאג, די לשון יחיד יענעם איינעם טאג, דעמאלס זאלסטו גיין מקריב זיין דיין קרבן. און פאר דעם זאלסטו וויסן, אותו אתה חוגג, ואי אתה חוגג כל שבעה. באמת ווי איך פארשטיי יעצט, אויפן ערשטן טאג האסטו גיין א מצוה, גיי מקריב זיין א קרבן חגיגה, נישט אלע זיבן. נאר וואס, אם כן למה נאמר שבעה, למעשה די תורה זאגט אונז דאך יא שבעת ימים, און פאר דעם וואס וויל די תורה מיר ארויסברענגען מיט דעם? אה, זאלסטו וויסן לתשלומין, די תורה וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן אזוי, די מצוה אין אמת'ן אריין איז אויפן ערשטן טאג, נאר וואס שבעת ימים, די זיבן טעג האסטו א דין פון תשלומין, האסט עס נישט מקריב געווען דעמאלס, פיין, זיבן טעג קענסטו עס גיין מקריב זיין. ומנין שמכלו חג יום טוב הראשון של חג שחוגג והולך את כל הרגל ויום טוב האחרון, ווי ווייס איך אבער דאס שלעפט זיך ווייטער און אפילו שמיני עצרת איז אויך א צייט. תלמוד לומר אויף דעם זאגט די תורה זאלסטו וויסן בחודש השביעי, דאס הייסט, חוץ דעם וואס איך האב דיר שוין געגעבן זיבן טעג, האסטו גאנצע יום טוב, בחודש השביעי אין דעם גאנצן זיבטן חודש, לכאו' גאנץ חודש תשרי. אויף דעם זאגט די תורה בחודש השביעי תחוגו אותו. דאך פרעגט די גמרא בחודש השביעי יכול יהא חוגג והולך כל החודש כולו, דאס מיינט באמת יעצט גאנץ חודש תשרי קען איך גיין און מקריב זיין מיין קרבן? אויף דעם זאגט אליין תלמוד לומר אותו, איך האב דיר טאקע צוגעלייגט א צייט וואס איז אינדרויסן פון די שבעת ימים, איך האב עס גערופן בחודש השביעי, אבער באמת איך מיין נישט די גאנצע חודש, איך מיין אותו, איך גיי עס באגרעניצן, ס'איז דא א צייט אינדרויסן פון יום טוב, עס איז אין חודש השביעי, אבער דאס מיינט נישט די גאנצע חודש, וואס איז דאס? אותו אתה חוגג, אותו מיינט צו זאגן יענעם טאג, וואס מיינט יענער טאג? יענער טאג איז שוין אינדרויסן, דאס איז די שמיני עצרת. פאר דעם דווקא די שמיני עצרת קענסטו עס מאכן ואי אתה חוגג חוצה לה, אבער איינמאל דו גייסט ארויס פון דעם, האט זיך געענדיגט די שמיני עצרת, האסט נישט מקריב געווען א קרבן, זאלסטו וויסן אויף דעם האסטו פארפאטשקעט, מעוות לא יוכל לתקון, דאס איז עס, next יום טוב א פרישע chance, אבער פאר די קרבן זאלסטו וויסן, דאס איז עס. נאר פרעגט די גמרא מאי תשלומין? די גאנצע דין פון תשלומין, זיי מיר ניט אב, זיי מיר מסביר וויאזוי ארבעט דאס? וואס הייסט איך בין דא משלים א קרבן? און אויף דעם ברענגט די גמרא זאלסטו וויסן ס'איז באמת תולה אויף א מחלוקת. רבי יוחנן אמר תשלומין לראשון. רבי יוחנן זאגט, באמת מיין חיוב איז אויפן ערשטן טאג. נאר דו האסט עס נישט מקריב געווען אויפן ערשטן טאג, קענסטו קומען לאמיר זאגן דעם דריטן טאג, און טון א דזשאב וואס דו האסט שוין געדארפט טון אויפן ערשטן טאג, אויפן פיפטן טאג, מקיים זיין די מצוה וואס דו האסט געהאט געדארפט טון אויפן ערשטן טאג. רבי אושעיא אמר, ניין, תשלומין זה לזה. דער חיוב ציט זיך ווייטער, באמת וואלסטו געדארפט מאכן אויפן ערשטן טאג, האסט נישט געמאכט אויפן ערשטן טאג, אויפן דריטן טאג ביסטו ווייטער פונקט אזוי מחיוב ווי אויפן ערשטן טאג. ביז דו ביסט נישט מקיים די מצוה, ציט זיך דער חיוב ווייטער אויף יעדן טאג. אויף דעם פרעגט די גמרא מאי בינייהו? רבי יוחנן, רבי אושעיא, סוף כל סוף קומט אויס די זעלבע זאך. כ'קען ברענגען מיין חגיגה גאנץ סוכות, מיט שמיני עצרת. so וואס די חילוק, וואס די מחלוקת דא? אמר רבי זירא זאגט רבי זירא זייער פשוט, חיגר ביום ראשון ונתפשט ביום שני, א מענטש וואס איז געווען א הינקעדיגער אויפן ערשטן טאג, האט נישט געהאט קיין דין פון עולה רגל זיין, האט נישט געהאט קיין חיוב פון קרבן, אבער יעצט צווייטן טאג איז ער געווארן געזונט, יעצט קומט ער יא עולה רגל זיין, די שאלה איז יעצט קען ער יעצט מקריב זיין א קרבן צו נישט. רבי יוחנן אמר תשלומין לראשון, רבי יוחנן וואס האט געטענה'ט די גאנצע זאך איז נאר א תשלומין דראשון, כ'האב עס געדארפט מאכן אויפן ערשטן טאג, כ'האב עס נישט געטון דעמאלס, אויפן דריטן טאג גיי איך מקיים זיין די מצוה פונעם ערשטן טאג. יא, אבער כיוון דלא חזי בראשון לא חזי בשני, וויבאלד אויפן ערשטן טאג האסטו נישט געהאט קיין חיוב, ביסט געווען א הינקעדיגער, ביסט געווען פטור, קען איך נישט יעצט קומען מקריב זיין, וואס? כ'גיי יעצט מקיים זיין די מצוה פונעם ערשטן טאג? איך האב קיינמאל נישט געהאט די מצוה פונעם ערשטן טאג, און פאר דעם זאלסטו וויסן דעם יום טוב גייסטו נישט מקריב זיין קיין קרבנות. מה שאין כן ורבי אושעיא אמר, תשלומין זה לזה. ניין, יעדער זאל תשלומין, דער חיוב ציט זיך ווייטער, אויפן צווייטן טאג האב איך פונקט אזוי חיוב אויפן ערשטן טאג, אויפן דריטן טאג פונקט אזוי. און אויב אזוי אף על גב דלא חזי בראשון, חזי בשני. הגם באמת אויפן ערשטן טאג האב איך נישט געהאט דעם חיוב, דאס פטר'ט מיך אבער נישט פארן גאנצן יום טוב, ווייל אויפן צווייטן טאג האב איך אויך א חיוב, און אויב אויפן צווייטן טאג יעצט בין איך דא, יעצט קען איך יא עולה רגל זיין, אויב אזוי די חיוב פון קרבנות איז ווייטער דא, און אויב אזוי דארף איך יעצט גיין מקריב זיין מיין קרבן. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, צו רבי אושעיא צו רבי יוחנן, מאכט א גרויסע חילוק, צו דער חיגר ביום ראשון ונתרפא, וואס די הלכה איז מיט אים, לפי רבי יוחנן, דאס איז עס פאר דעם יום טוב, לפי רבי אושעיא אוודאי יעצט זאלסטו גיין מקריב זיין דיין קרבן.